Zonê ma non solê ma o. UNESCO çik o şima zanê. UNESCO wayîr vejîno. Şima jî wayîr vejî. Şima jî zanê, zonê ma zonê Xizirî yo. De ma bi xêr dî. Zonê ma Zazakî yo, zonê ma şit dakê ma wo. Ma guna zonê xwu xwu vîra mek. Ma qijon xwu bimus, ma qal bik. Zonê jû qomî bingê estbîyayîna ê qomî yo. Zon ki merd, o qom jî mireno. Hergo vas koka xo ser o royeno. Zonê ma weşîya ma wa. Zonê ma ma û pîyê ma wo. Zonê ma berbîsê ma wo. Meymanê ma delal, sima pêro pîya xêr amê, sar û çimî ser amê. Na roza zonu de, çiqa ke lewê sima de nîne kî, sima cayê sima pêrune zerra mi ra bere dero. Ez kî na ewk de lewê sima derine, na derbe de lewê sima derine. Oxtê de vatene ke na zonê ma vatene, darî o wendî, zonê ma vatene, ma kerdo mesele. Sima pêrune pîya poşt sanê pê, va ke na zon ma tepîya rokeme ci, ama wertê zonê homete de qesey beno. No dağ yê sima bî, na quwete yê sima bîye. Heq sima ra rajî bo. Heq quwete sima bo. Hergi vaş kokdê xo ser o beno kiho. Nay xo vîra mekerê. Hazir kerdena nê vîdeoyan de fêl û emelê ma o yo ke şarê ma bal û meylê xo bido a Zazakî ser û neslo ke ma ra peyda beno, Zazakî tey ci do. Ma, îdareyê Komela Cematê Zazayan a Almanya, înanê ke nî projeyî de ca guret, vîdeo ant û mesajê xo yo hewl da, her kesî rê minetdar îme. Wes û war bê. Bu projeyi hazırlamaktaki amacımız Zazaca'ya dair toplumsal duyarlılık oluşturmak, Zazaca'nın gelecek nesillere aktarılmasına katkıda bulunmaktır. Dernek yönetimi olarak bu projede yer alan herkese teşekkür ederiz. Unser Bestreben und unser Wunsch ist es, durch dieses Projekt eine breite Masse der Zaza sprechenden Menschen zu erreichen und das Interesse der folgenden Generationen zu wecken. Denn es ist unsere Sprache. Wir als Vereinsmitglieder danken allen, die sich an unserem Projekt mit viel Engagement beteiligt haben. In respect to this project, we wish and aim to reach a broad mass of people who speak Zaza as well awake interested for our language for generations come. It is our language. We as club members thank all people who have contributed to our project with so much dedication. Zonê ma weşîyê ma wa, îtîqatê ma wo, kamîyê ma wo. Eke zonê ma mireno, ma kî zê astarê asmênî vişînîm ra sonîm herdê dewres ra. Seba mi zonê xo qesî bik. Ewro zonê ma Zazakî wertê tenge der o. Boş cêreno, roş cêreno. Her kes na het ra destê xo binê kemer ra kero, serva zonê xo ju game berzo, çîyê bikero. Qerar yê sima wo, yê qomî yo. Zonê xo Zazakî rê wayîr vecîme. Poşt zî dîme, vînd mebo. Zonê moe honde sitê moe şîren o. Sey Qajî vatî ke, her vas koka ho ser rono. Her tayr zonê ho ra waneno. Kam ke aslê ho înkar keno, toz erzeno resa ho sono. Kultur zo ser roeno. Zo ke bî vînd, uk tey sono. Zonê ho ra wayîr vejîme. Bimanîne weşîye. Juanê ma û pî îsanî riçik û kokê îsanî yo. Juanê ma û pî ho qeşî kerê, bê kok û bê riçik memanê. Ziwandê xo rê wer bivicîyê. Ziwan, ziwan esto se ma estê. Ziwan ez o, ti ya, maya min a, pî min o. Qeçekê kesî yê. Ziwanê xo qisey bikerê, ziwanê xo xo vîra mekerê. Ziwan esto se ma estê, ziwan çinyo se ma çinî yê. Ziwan rihê kesî yo. O ke şiro pey di her manena. Ziwanê ma kişto zalima. Heyfî bigîrim nêverdim dima. Bi dimlîda xo ya biqîrim. Dimilya o namê welatê ma. Ma ziwandê xwu rê wihêr nêvicê, kam do bivicîyo? Şar bîyayen bi ziwanî ya nêbeno. Ziwanî rê wayîr vicîyayena beno. Ziwan kok o, ecdad o û darê wişkî rê aw o. Ziwanê Zazakî rê wayîr bivicîyê. Warê zonê xo vejî, warê halkê xo vejî, her kes Zaza o qelbî û pêro Zaza bimusî. Her zon zu dîna wa. Her îsan ebe zonê xo vêneno dîna. Zonê ma rêça ma wa. Eke bî vînd, ma bêrêçe manenîme. Zonê ma Zazakî beno vînd. Zonê xo rê wayîr vejîme. Zonê ma o, bav û kal qesey kerdo, lawik vatê, sanik vatê, zonê ma zof şiren o. Zonê ma ke bî vînd, ma kî beme vînd. Lawik benê vînd, sanik benê vînd. Roşt bena vînd, tarî maneno. Sarê ma o delal. Sima rê mineta mi awa ke her kes çê xo de zonê xo qesey kero, domananê xo de zonê xo qesey kero, kalik û pîrike tornanê xo de zonê xo qesey kerê, zerrê çêyî de sarê ma ke koyt beno bo, eke ma têlewe zonê xo qesey bikerê. Eke zonê ma vînd mebo. Ma û xêr dî şarê Kirmancî, ewro rojê zonê dayîkan o. Ez kî no mesajê ebe zonê xo şima rê rusnon. Ez wazen ke kulî şarê ma zonê xo qesî bikerê, zonê xo xo vira mekerê, zonê xo bimusnê. Şima kî zanê her dar kokê xo de beno kewe, kokê xo ra wayîr vejê, bimanê weşîye de. Ma be xêr. Zonê îsanî kamîya îsanî ya. Zon ke nêbî, qomî kî nêbeno. Her teyr zonê xo de waneno, her vas kokê xo ser o royeno. Zonê xo Zazakî rê wayîr vecîme. Zu qalkerdişi ra benzer bi, nebat awki ra. Her çî kuêk xwu ser ben berz û kari xwu ser juyen. Nebato gonîn her bîyayî kuêk xwu ser zîl dûn û qomîyen. Çîkok kuêk xwu ra qerfîya se, aw hîn heyat ra nîhesibîyen. Wa zonê ma Zazakî vîn nîbo. Ju zon ju rika bonun o. Çiqaşî ke rind qayîm bivirajîyo, honde beno berz. Zonê xo xo vîra meke. Ziwan lîlikê gandê merdiman o, kes xo tey vîneno. Ziwan kameya merdiman a, şareya merdiman a. Demo ke ziwan nêbo, kamey jî nêbena. Çîyo ke însanî heywanu ra birneno ra, zon û xuy o. Zon teyna hazi de qeseykerdene nîyo. Tede tarîx o, adet o, tore o, her çîyê însanî wedardî yo. Ma ke zonê xo rê wayîr nêvejîyayîme, însantenîya xo rê kî wayîr nêvejîme. Zonê xo rê wayîr vejîyê. Zonê ma, zonê kalikanê ma, zonê pêra ma, zonê qomê ma. Zonê ma ke bi vînd, ma kî beme vînd. Bimanîme weşîye de. Ziwanê dadî sey şitê dadî helal û weş o. Ma bi xêr dî, zaf wes û war be ke sima mi ra jû vîdeo pers kerd. Ez wazon vazî ke eke ti biwazî, hama zerr û can ra biwazî, ti şikîna zonê xo, zonê ma bimusî. Û zonê xo zono tewr rindek o. Bimanê weşîye de. Zonê ma non sola ma wa, zonê xo xo vîra mekerê, zonê xo qese bikerê. Zon haway qalbî. Qalbî vîndiro se însan mireno. Zon vîn bo se omet mireno. Zazakî zî haway qalbî xwu hemet bikî. Teyr zon xwu ra wonen. Her vaş kuêk xwu ser zergûn ben. Zon dadîyê merdim, estbîyayîş merdim o. Eger zon merdim bi vîn, merdim iz binate ra ben vîn. Eye ra ez vona zon xwu qal bikên, zon xwu biwonên, zon xwu bidên wendiş. Şarê Zazayan, eke şima wazenê ziwanê şima zî tewrê çerxdê ziwanandê dinyayî bo, keye de, tevera, heme ca de zazakîya qisey bikerê. Zazakî rê wayîr bivijîyê. Ew şarandê xerîban rê silasnayen dê. Her çî canê xo ser êno pay. Noxda tuya vazê, xo nas ke, bimusê na alem de. Ya tuya, ya nîya. Ya esta, ya kî çin a. Wayîr bivejîme canê xo ser. Ma ve xêr şarê ma. Ez van ke zonê ma fekê mi de zê şikê ma amino. Çutur vajî ninga sima ra? Qom zon o, zon qom o. Lazim o ke ma wayîrê bikerîme zonê xo rê. Bimanê weşîye de. Ma ve xêr, miletê ma, qomê ma. Zonê ma kamîya ma wa. Zonê xo rê wayîr vejîyê, wayîrên bikerê. Ma ke juanê xo nêmusna domananê xo, kes nêno hurêndîya ma ra juanê ma nêmusneno domananê ma. Ma ke wayîr nêvecayîme, kes nêvecîno. Eke wazenay juanê to na dîna ser o, na dîna gurg ser o vindero, qeşî bike, qeşîkerdene de juanê xo domananê xo musne. Janê mi nan sola mo, janê ma eslê mo, eslê xo xo vîr ra mekirîm, janê xo domananê xo bimusnîm, janê ma vîn mebiro. Îsono ke zonê ma û pîyê xo qesey nêkeno, wes yeno dîna, hama merde fetelîno. Zonê ma mîrasê pî û kalikunê ma wo. Hama emaneta torn û domonunê ma wa. Ma ke mîras çutir gureto, gunê emanetêk hen teslîmê wayîru kerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme, zonê ma memiro. Zonê ma ke merd, Kirmancîyêk mirena, her çî werte ra dayno we. Zonê xo rê wayîr vejîme, zonê xo qesey bikerîme. Domonunê xo de, tornunê xo de, çarşî de, bazar de, çê de, telefon de, raye ra, her ca zonê xo qesey bikerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Ziwanê ma kamîya ma wa. Xo vîra mekerê, wayîr vejîyê. Ziwanê ma zey solda nandê ma wo. Ziwanê ma zey çilada şewdê ma ya. Ziwandê ma rê wêrey bikerê. Qeçandê ma di ziwanê ma qisey bikerê. Ziwanê ma kameya ma ya. Ziwan ki merd, vizêr însanê mireno. Ziwanê Zazakî rê wayîr bivijê. Zon ma nunê solê ma yo. Zon ma yo reng o, rindik o. Zon xu war biwecîn. Bîrîn ma Zazakî qal bik. Namê mi Zîlan. Namê mi Hale. Namê mi Tenya. Zazakî bimusê. Ez numa gezigun. Ez numa gezigun. Sebebê ke numa. Zonê ma qesey bikerê. Zonê ma